sa Last Mile School Program dapat papanimbagon. Sa ibang nasyon, Pope Francis nasa Indonesia bilang parte kansayang Asia-Pacific Tour. Baretang Sports, Barangay Ginebra tinambakan ang NLEX Road Warriors sa nagpapadagos na PBA 49th Governors Cup season. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Uminabot sa 22,000 na pamilya sa Kabikolan ang apektado matapos magrapado ang uminaging bagyong Enteng. Sa ipinalawas na informasyon kan Office of Civil Defense Bicol, nasa 22,220 pamilya na kumpuesto ng 85,856 katao ang total na bilang kan mga naapektaran kan kalamidad poon kan September 1 kung saan 2,073 na pamilya o 9,223 katao pa sana ang nasa evacuation center sa Gudngunyan. Sa datos, nasa 1,695 pamilya o 7,613 katao ang nagtinir sa mga evacuation centers, mantang 378 pamilya o 1,625 katao ang nasa luwas kan evacuation center. Igwan in 359 pasahero asin 10 rolling cargos ang nalaom sa tabako asin pa sa Cowport, mantang pwede nang bumaba ang bilang kan mga stranded dahil nakabalik na ang operasyon sa mga pantalan. Anom na mga harong ang narangka dalan sa nagkaturumbang kahoy kung saan duwadigdi sa Mobo Masbate, apat sa Camarines Norte. Siyam na national roads asin tulayan apektado kung saan tulodigdi anday pa pwedeng agian sa Camarines Norte sa kabos na klase ng vehikulo. Dua day pa pwedeng agihan kan mga light vehicles, mantang apat naman ang one lane ang pwedeng maagihan. 35 naman na local roads asin tulayan apektado. 29 digdi anday pwedeng agian kan kabos na klase ng vehikulo, mantang anom naman anday pwedeng agian kan mga light vehicles. Sa ngunyan, nasa 4.1 milyones pesos na humanitarian assistance sa Bicol. Nakapag-distribute na ang DSWD ng 3.5 milyones pesos na kantidad kan family food packs sa mga apektadong pamilya, mantang nasa 632,000 pesos naman ang kantidad kan hot meals na na-distribute kan mga gobyerno lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Pwede nang agihan ang nagkapirang tinampo sa Piudoran Albay matapos ang nangyaring land and rock slides kanakaaging aldaw dahilan kay bagyong Enteng asin southwest monsoon o habagat. Sigon kay Piudoran Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office Chief Noel Ordonia, nangyari ang landslide sa barangays Buyo, Santo Cristo, Lawinon, Marigondon, Buena Vista asin Malidong kanasabing munisipyo. Hinagad naman ni Ordonia sa mga NGOs asin iba pang volunteers na suportaran ang saindang cleaning flood-affected schools sa Piudoran Albay. Siniguro ni DSWD Regional Director Norman Laurio ang padagos na relief effort kan sa indang opisina sa mga naapektaran kan bagyong Enteng sa Kabikolan. Sigun kay Laurio, nagpapadagos ang koordinasyon kan sa indang opisina sa mga lokal na ahensya tanganing masimbagan ang mga kaipuan asin matawanin dagdag na asistensya ang mga biktima kan bagyong Enteng. Sa datos kan DSWD Bicol, uminabot sa sobra sa 5 milyones pesos ang kantidad kan family food packs na na-distribute sa mga banwaan. Nasa 7,402 na pamilya ang nakaresibi kay ni hali sa Milaor, Minalabak, Pili, San Fernando asin
asin Kamaligan, Camarines Sur. Matriumpo man na nayatod kan sa indang opisina ang hot meals sa 504 evacuees sa TESDA building sa Barangay Karatagan, Piodoran, Albay. Hinagad ni Albay Governor Grex Lagman ang suporta kan kapwa government officials as in stakeholders para sa pagmanihar kan Pantaw Port sa Libon, Albay. Ini kasunod kan sa giraray na pagbabalik operasyon kaini sa pinuuna na sa paagi kan soft opening kan nakaaging aldaw. Sigon kay Lagman, importante ang pagtatarabangan kan kada ahensya as in mga LGUs para maabot ang nasabing kamauotan na makakatabang sa pag-uswag kan ekonomiya bako sana sa probinsya nin Albay kudi sa kataraning na rehiyon sa Visayas as in Mindanao dahil sa estratehikong lokasyon kan Pantaw Port. Nanataran ang paglangkaw kan restrong aktibidad kan Bulkan Mayon. Sa nakaaging 24 oras na monitoring kan Phoebus Observatory Station na restro ang duwang rockfall events mantang an average sulfur dioxide emission nasa 482 toneladas. Apera kini padagos paman giraray ang ground deformation mantang mantenido nakabandera ang alert level 1. Katakod kini pigpapaingat kan Phoebus ang publiko sa posibilidad na magkaigwanin minor phreatic eruption lalo na ngunya na padagos ang pag-uuran. Enot kini ka nakaaging bulan nakapag-restro ang Phoebus nin tulong minor phreatic activities mantang sa kunsangunyan maigpit pang ipigbabawal sa publiko ang paglaog sa 6 kilometros na permanent danger zone sa Bulkan Mayon. Magkakaigwanin job fair, trabaho sa Arangkada Banwa, ngunya na aldaw magpuon alas 8 sagud alas 5 nin hapon sa Daraga Covered Court, Daraga Albay. Alauna nin hapon magkakaigwaman nin second padjak race sa Barangay Ilawod mantang alas 6 nin Banggi. Iyo ang Triskelion Night sa Daraga Covered Court. Sa aga Septyembre 5, magkakaigwaman nin bloodletting activity, basketball league, gandang lolo and magandang lola and poging lolo as in Barangay Night. Sa Septyembre 6, magkakaigwaman in Veterinary Medical Mission for Dogs and Cats, LGU Night, mantang sa Septyembre 7, iyo ang Civic Military Parade, Drum and Lyre Competition, Photography Contest, Battle of the Bands, and SK Night as in iba pa. Sigun kay Acting Mayor Jerry Rafael Haushan Jr. Ang nasabing mga aktibidad, parte kan selebrasyon kan Daraga Town Fiesta sa pagtaonin kaumawan sa mahal na patron Nuestra Señora de la Porteria. Sinabi niya na enot nang naipreparar ang mga aktibidades mantang daina manin pagbabago o additional sa original na schedule. Madurar ang mga aktibidades sa good Septyembre 8 ngunya na taon. 14,000 pesos na kantidad kan scholarship grant ang itinao kan Overseas Workers Welfare Administration Bicol sa kada training o technical courses sa mga kapamilya kan mga OFW sa Kabicolan. Sigun kay OWA Bicol Regional Director Zenaida Ramos, may mga technical courses ang TESDA na ipig-ofrecer para sa pamilya kan mga OFW na nakakatabang sa mga ini na magkaigwanin oportunidad. Sinabi niya na dakol ang nakinabang sa nasabing programa mantang ini magpapadagos ngunya na taon. Niyugyog nin magnitude 2.4 na linog ang Pasakaw, Camarines Sur. Sa impormasyon na ipinaluwas kan Fivox, nangyari ang linog ngunya na Septyembre 4 alas 12:34 nin maagahon. Ini may rarom na 006 km mantang ang lokasyon nasa 13.52 degrees north, 123.05 degrees east to 001 km north, 33 degrees east kan Pasakaw, Camarines Sur mantang an origin kaini tectonic. Sinabi kan Fivox na daina man nahirehistrong danyo sa mga propriedades mantang daiman piglalaoman na aftershocks sa nasabing lugar dahilan ka nangyaring paglinog. Sa ibong kaini nagpagirumdom sa publiko ang Fivox na mantineron ang pagiging alerto, magpreparar asin likayan ang pagpanik mantang rumdumon ang mga dapat nagibuhon sa panahon kan paglinog asin iba pang kalamidad.
Formal ng pinunan ang selebrasyon ka National Crime Prevention Week sa Kabikolan ngonya na taon. Pinanginutan ni PNP Bicol Regional Director, Police Brigadier General Andre Dizon, ang pagpuon kan aktibidad sa Camp Simeon Ola na may temang kabataan tara na sa crime prevention kaisa ka. Sinabi ni Dizon na pigtatawanin doon sa tema ngunya na taon ang importanteng papel kan mga kahobenesan sa pag-adaptar kan ligtas na komunidad. Ang National Crime Prevention Week sarong aktibidad na nagtataong importansya sa mga proactive strategies sa pagpreventar kan iba-ibang klase ng illegal na aktibidad. Sa paagi kini ipig-involve to ang komunidad, stakeholders lalo na ang mga kabataan sa mga aktibidad para maisulong ang awareness as in partisipasyon sa crime prevention effort kan komandansya para sa mas ligtas na komunidad. Gadan ang duwang miyembro kan New People's Army sa nangyaring engkwentro sa boundary kan Barangay Mahayag asin Barangay Pilisa Placer, Masbate. Sigun kay 9th Infantry Division, Public Affairs Office Chief Major Frank Roldan, ang mga nagadan na rebelde iyoan kasabay sa Platoon 1, Larangang Guerrilla 2, Sub-Regional Committee 3 kan Bicol Regional Party Committee. Sa impormasyon, nagkakaigwaan mga soldados nin pagresponde sa pangangaipuhan kan mga residenteng apektado kan bagyong Enteng. Nakaresibisinda nin report na ang mga miyembro kan NPA na nangongolekta nin revolutionary taxes sa lugar. Digdi na nagkaigwa nin engkwentro ang mga rebelde sa tropa kan 2nd Infantry Battalion na nagdurar nin haros 10 minutos. Na-recover ang M653 assault rifle, 1 Garand rifle, 1 caliber 38, 6 na anti-personnel landmines, ammunition, medical paraphernalia asin iba pang personal items sa site. Iyan ang primerong gabtang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ano man ang atubangon ta, sigaw si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Sa Pedor naman ang laoman ta, sigaw si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to yosi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo.
Mahigos, matinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Nagpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, min kauswakan. Serbisyong may puso yan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Ikinumparar kan mga miyembros kan Kamara de Representantes an magayon na ipinapailing ni Education Secretary Zani Angara sa budget briefing sa iyang sinilidahan na si Vice Presidente Sara Duterte. Inumaw ni House Assistant Majority Leader asin ako Bicol Party List Representative Jill Bungalon an magalang asin tulos na pagsimbag ni Angara sa mga kahaputan kan mga kongresista maski anong nasimana pa sa ni sa pwesto. Sinabi man ni House Deputy Majority Leader asin Party List Representative Jude Asedre na naipapahiling ni Angara ang sa iyang kakayahan na panginutan ang Department of Education na may pagrespeto asin integridad. Sila man kanya sinabi ni House Deputy Majority Leader asin Iloilo Representative Janet Garin. Karakaangi aldaw tinapos na kan House Committee on Appropriation ang pagtukar sa propestong budget kan DepEd para sa masunod na taon. Elot kani ipinag-oktaba kan committee ang pagtukar sa propestong budget kan Office of the Vice President para sa masunod na taon. Ang deliberasyon ipagpapadagos sa September 10. Tinauan nindoon ni House Assistant Majority Leader asin Lanao del Sur 1st District Representative Zia Alonto Adyong sa Department of Education o DepEd na panimbagon ang mga supplier na nagpalyar na mautob ang kontrata para sa Last Mile Schools Program o LMSP sa irarom kan Administrasyong Duterte sagod sa pangenot ni Vice Presidente Sara Duterte ang ahensya. Hinagad ini ni Adyong matapos na magluwas sa budget hearing kan House Appropriations Committee na 50% sana kan 20.54 bilyon pesos na pondo sa nasabing programa ang nagamit kamauwatan kan LMSP na ipnoan ang gap
o kakulangan kan mga eskwelahan na nasa mga bulod asin isla sa paagi kan pagpapagayon sa saindang mga classrooms asin iba pang infrastruktura, lalo na ang mga daing kuryente. Alagad makabaldi sigun kay Adjong na atrasado ang naging distribusyon kan kagamitan sa irarom kan programa, arog kan computer sets, kaya tinauan niya nin doon nakasuhan kan DepEd ang mga supplier na dai nakautob sa saindang mga obligasyon. Sa budget hearing, pinag-unambitan man ni DepEd Undersecretary Epimako Densing III sa tulong kontraktor na napili para sa LMSP. Saro sana ang nakaabot ni 95% kan sa indang trabaho, mantang ang duwang kontraktor kaibahan na dapat magibo sa Mindanao iyo anday nakautob sa kontrata. Pig-iimbestigaran kan Commission on Human Rights ang posibleng pagsuhay sa human rights sa pagpapautob kan mandamento di aresto kontra kay Pastor Apollo Quiboloy, ang leader kan Kingdom of Jesus Christ. Sa budget briefing, inapot ni Congressman Rodante Marcoleta kung igwang pigigibo ang CHR katakod kan posibleng pagsuhay kan mga elementos kan Philippine National Police sa paghahanap kay Quiboloy. Sigun kay CHR Chairperson Richard Palpal Latok, pigi-imbestigaran kan Regional Office kini sa Davao City ang insidente. Sinabi kini na may nagkaparang diretsyo na invelto digdi aro kan religious freedom kan KOJC members as iba pang civil liberties na posibleng maapektaran. Tinawan ni Duo ni Marcoleta ang pangangiipo na magibo ni mga lakdang ang CHR para mapugulan ang pagsuway sa diretsyo kan mga miyembros kan KOJC. Sinabi naman ni Palpalatok na tulong investigador kini ang nasa lugar poon pa kan September 1. Alagad, sinabi ni Marcoleta na bako ini sufficiente. Dagdag pa kan kongresista na dapat gumibo ni lakdang ang CHR para mapugulan ang dagdag pang violasyon sa human rights. Sigun kay Palpalatok, gigibon kan CHR ang mga kinakaipon kaning gibuon matapos ang investigasyon. Ang resulta kan investigasyon pwedeng ibiklad sa House Committee on Appropriation matapos ang pagtaripon kan Commission Inbag sa September 10. Inako kan Philippine National Police o PNP na pagal na asin nagheherelang na ang ibang pulis na nagbabantay sa palibot kan Kingdom of Jesus Christ o KOJC compound sa Barangay Buhangin sa Davao City. Kasuhapon, iyon ika-11 aldaw kan pagsisirbi nin warrant of arrest sa puganting si Apollo Quiboloy na pigahanap kan kapulisan sa laog kan nasabing compound. Sigun kay PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, na aram niya na pagal na asin may mga naghehelang ng mga pulis na nagbabantay sa palibot kan KOJC compound, siring man sa mga miyembro kan KOJC. Dahil digdi sa giraray na nangapudan ang PNP kay Quiboloy, asin apat pang kaibahan na akusado kaini na magsuko na asin hampangon ang sa iyang kaso sa korte. Nagtutubod ang pulisya na nasa laog pa man giraray kan saro sa mga bunker ang puganting pastor. Kaya maski difisil padagos pa man giraray ang sa indang paghanap digdi. Dagdag pa ni Fajardo na kung natatakot si Quiboloy para sa iyang kaligtasan, tinaawan ininin kasiguruhan kan opisyal na handa ining proteksyonan kan mga kapulisan, kaya wara ining rason para dai magsuko asin hampangon ang sa iyang kaso. Para members na pinatalsik sa pwesto ang 7 empleyado kan Philippine Drug Enforcement Agency sa Region 3. Ini matapos magsumbong ang sarong Chinese national sa Philippine National Police na dinukot asin hinabasan siya kan mga ini kan Hulyo 31 sa Pampanga. Base sa report na ampang ang 7 ahente sa reklamong kidnapping for ransom, serious illegal detention asin robbery. Mantang sigun sa entrevista kay PDEA spokesperson Derek Carrion, mapairaro ang 7 PDEA agents sa preliminary investigation.
Siniguro kan Department of Migrant Workers o DBM Secretary Hans Kakdak sa publiko na 178 Filipino seafarers na binihag kan mga rebeldeng Honti poon ka Nobyembre ka nakaaging taon iyoan man tinidong ligtas mantang ang gobyerno kan Pilipinas nagpapadago sa koordinasyon para sa indang posibleng pagpapalibre. Sa kapihan sa Bagong Pilipinas Forum, sinabi ni Kakdak na sa ngunyan, nagkakondukta pa man giraray nin espuersos ang Department of Foreign Affairs o DFA para masiguro na mapalibre ang mga Filipino crew members kan MV Galaxy Leader na nadakop kan Nobyembre. Magiirumduman na kan Nobyembre 2023, ipinahayag kan DFA na ang 17 na mga Filipino farers kaibahan sa mga dayuhan na hostage kan makuakan Hontis kan Yemen ang sarong cargo ship sa Northern Red Sea. Maski bako man ini ang primerong pagkakataon na hostage ang mga Filipino seafarers sa ibang nasyon, sinabi kan DFA na mas pigtatauanin atensyon kan gobyerno kan Pilipinas ang insidente dahil pigsasabing konektado sa nangyayaring gera sa pag-ultanan kan Israel as in mga militanteng Hamas. Naglansar ang Hontis nin kampanya nin pag-atake sa mga lunadan pandagat sa haros mga pig-okupadong shipping lane sa Kinaban poon ka Nobyembre bilang pakikisimpatya sa mga Palestinian sa panahon kan gera kan Israel sa Hamas sa Gaza. Bareta Holly sa ibang nasyon. Nagabot na sa Jakarta, Indonesia si Pope Francis bilang parte sa iyang Asia Pacific Tour para isulong ang paglaban sa climate change. Naging mainit ang pagsabat sa 87 anyos na Santo Papa paglanding kan piglunadan kaning eroplano sa Sukarno Hatta Airport. Kaibanan niya sa nasabing biyahe si Cardinal Luis Antonio Tagle, ang Pro-Prefect for the Section of Evangelization of Dicastery for Evangelization kan Vatican sa laog nin 10 dias maduman man ini sa Singapore, Timor-Leste sa Papua New Guinea. Nakatala na tipunon kan Santo Papa ang mga opisyales kay Indonesia asin mapartisipar sa interreligious meeting sa Iskela o Istiqlal Mosque na pinakadakulang mosque sa Southeast Asia. Sinabi ni Indonesian President Joko Widodo na haloy pa kutaan na sindang o haloy na kutaan na nindang piglalauman ang Santo Papa asin na atraso siya na dahilan sa nakaaging pandemya. Baretang sports, tinambakan kan Barangay Ginebra ang NLEX Road Warriors sa score na 119-91 sa nagpapadagos na PBA 49 Seasons Governors Cup. Nangenot sa pagana kan Ginebra si Stephen Holt na nagrehistro ni 26 na puntos, 11 rebounds asin 6 na assists sa kawat na ginibo sa Smart Araneta Coliseum. Nag-ambag man nin 20 puntos, 8 rebounds asin 4 na assist asin 2 steals si Maverick Ahan Misi, mantang may 19 puntos si Scotty Thompson. 19 puntos man ang nairehistro ni RJ Abarientos asin 13 puntos, 7 rebounds asin 9 na assist ang nairehistro ni Justin Brownlee. Poon sa pagsikad kan kawat, pugol kan Ginebra ang kalamangan kung sain pagpoon kan last quarter uminabot pa sa 33 na puntos ang sa indang lamang. Inumaw man ni head coach Tim Cone ang sa iyang mga players dahil sa ipinahiling na tibay sa pagkawat. Igwa ng tulong gana asin 2 daog ang NLEX para tapuson ang primerong round kan kampanya sa Group B, mantang an in Ginebra, igwang 2 gana asin 2 daog. Mientras tanto, sa kawat man kan Blackwater asin Phoenix, da ipinaporma kan Blackwater and Phoenix sa score na 123-111. Ini ang ikaduwang sunod na pagana kan Blackwater kun kaya igwa na sindang 2 gana asin 3 daog. Ultimo sa detalles kang Bareta ang kamugtakan kan panahon na sa linya ang Pag-asa. Maray na asa po para po sa yung pinaka-ring update sa bagyong si Enteng. Iniyo po na kaluwas na sa Philippine Area of Responsibility. Alagad na bahagya pa man iniyong nagkusog. Hore po iniyong namataan sa distansyang 265 kilometers west-northwest kang Lawag, Ilocos Norte. Kung sa niya ni iniyo naman nasa luwas kan PAR.
Sa kunyan po, ito yung maximum sustained winds na nag-aabot sa 100 kilometers per hour as in may gustiness man na nag-aabot sa 125 kilometers per hour. Maluyan yung nag-iiro mo niyan sa direksyon na pasulnupan, norteng sulnupan. Samantala, digdi man sa tuya sa Kapikulan, nilalauman man ang bahagya hanggang sa mapanganuro na kalangitan na may mga pulong pag-uran o pagkikilatasin pagdagugtol. Tamtama na hanggang sa Macosungadoros na halis sa timog sulnupan na mamatian. At sinan mga kadagatan, magiging katamtaman hanggang sa maalon. At tinatay agwat kang temperatura ng maghapon, 25 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 6:07 nin aga, o ang saldang nagsirang alas 5:34 nin aga, masulno pa siya alas 5:54 nin hapon. Alipod dito sa DOST Pag-asa, Ariel Camagso. Yan mga tugang ang detalles kan mga bareta ngunyan na Miyerkules. Sa pangalan kan mga pagiriba, Mardila, Jenny Balyaran sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Technical, si Riman Pag-asa. Kami po ang nagatudkan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Dwinter Alta nagsasabing mabalos po kan seno pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini.